Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен 3 ҫултан пуҫласа 16 ҫулхи ача ӳстерекен ҫемьесем пулӑшу укҫи илме пуҫларӗҫ. Патшалӑх паракан хушма тӳлев нумай кил-йышсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Шупашкарта пурӑнакан пилӗк ача ҫитӗнтерекен Григорьевсем ҫак пулӑшӑва малтанхи кунах илме пултарнӑ. Укҫа-тенкӗпе ачасене кирлӗ япаласем туянас тӗллевлӗ. Ҫирӗп ҫемье – ҫӗршыв тӗрекӗ. Ачи-пӑчине тивӗҫлӗ пӑхса ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем ӳстерме тӑрӑшакан Григорьевсем хушма укҫа-тенке тивӗҫнишӗн савӑнӑҫне пытармаҫҫӗ. Ҫемьере пилӗк ача-ҫке, пурне те пӑхмалла, аталантармалла, вӗрентмелле. Килте лармалли тапхӑр вара чылай ҫемьешӗн йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратрӗ. Ачасем валли хушма туянусем тума та тиврӗ, тет Татьяна Григорьева. Тӗпрен илсен, вӗсен кулленхи пурнӑҫне кӑсӑклатмалли хатӗр-хӗтӗр. Патшалӑх пулӑшӑвӗ питӗ туйӑмлӑ хальхи саманара пушшех. Вӑл укҫана ӗнтӗ эпир патшалӑх уйӑрса панӑ укҫана, кашни ачашӑн панӑ укҫана ачасем ҫине анчах тӑкаклама шутларӑмӑр. Кашнин хӑйӗн шухӑшне шута илсе, хӑйӗн ӗмӗтне шута илсе кашнинне. Пысӑк япаласенчен пирӗн компьютер ҫумӗн техники кирлӗ. Вот ҫав ксерокопи, сканер ҫав япаласем илесшӗн. Каларӑм ӗнтӗ, сӑмахран, крыша валли велосипед туянасшӑн. Ачасене валли шкул валли шкул форми, спорт форми тата атӑ-пушмак. Вот унтан тата компьютерне те ҫӗнетсен юрать. Уже пирӗн халь вӑл кивелсе ҫитнӗ. Ҫавӑн пек только ачасем, ачасем ҫине анчах пӗтерме шутлатпӑр. Григорьевсен ҫемье пуҫлӑхӗ кил-ҫурт хӑпартас тытӑмра вӑй хунӑран иртнӗ уйӑхсенче ӗҫсӗр ларнӑпа пӗрех ҫемье енчӗкне тултарма май килмен. Хушма пулӑшу пани ҫак тапхӑрта питӗ хаклӑ парне. Июнӗн пӗрремӗшӗччен эпир 1576 ҫемьене ҫак пӗр хутчен 10 000 тӳлемелли йышӑну турӑмӑр. Пӗтӗмпе июнӗн пӗрремӗшӗнче 1 миллиард та 500 миллион укҫа куҫарса патӑмӑр. Ҫак ҫемьесенче 150 пин ытла ача тивӗҫлӗ патшалӑх пулӑшӑвне пулчӗ. Ҫакнашкал заявленисене малалла та тӑсатпӑр. Аса илтеретпӗр, заявленисене юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен Пӗрлехи патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ ҫырмалла.